t-seachdain seo, tha sinn a-steach airson tòrr spòrs. Airson an dùbhlain seo, thoir còig ceumannan air ais agus cuir am botal sìos. An uair sin, thoir ceum no dhà gun taobh agus tha thu a' breabadh a' bhàil gun targaid agus air ais gun botal uisge. Seo e a-rithist. Airson an dèanamh seo nas cruaidhe, gluais air ais agus mar seo tha astar nas motha ann. Airson an dèanamh seo nas sìmplidh, gluais nas fhaisge. An t-seachdain seo, tha an dùbhlan seo beagan eadar-dhealaichte, so seo trì puingean airson gad chuideachadh. Airson a' chiad phuing, buail am ball leis an cuideam ceart. Na buail am ball ro làidir agus na buail am ball ro àrd. Airson an dàrna puing, buail am ball anns a' bhìog. Mar sin, bidh am ball a' fuireach air an làr. Airson an treasa puing, smaoinich mu dheidhinn an àite a tha thu a' bualadh am ball ann. Dèan cinnteach gu bheil an ceàrn ceart agad. Sin agad e ma-thà. An ceathramh dùbhlan againn. Cuimhnich, cùm sàbhailte, cùm a' dol agus gabh deoch uisge. 'S e an t-àm sin a-rithist, àm airson geama. Airson geama an t-seachdain seo, tha thusa agus am pàrtnair agad aon astar air falbh bhon bhotal uisge agus an targaid. Tha sibh a' feuchainn ri bualadh a' bhàil an aghaidh an targaid agus air ais gun bhotal uisge. Tha sibh a' dol cuairt às dèidh cuairt, gus a tha cuideigin ga bhualadh. Tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh. Dèan cinnteach gu bheil sibh a' clàradh na h-oidhirpean agaibh agus cuiribh a-steach gu FC Sonas air-loidhne. Tìoraidh an-dràsta.